Pemegira ake iyiook ena arri. Pole pole, ikontrolo taa. Wewe tadou. Endaa lotii peera nji. Pitashe, tiaki pitashe. Asimame. Pole pole. Kando. Au au. Mare, mare, mare. Mare. Wenkidimata inyi pookin naa ntarikini naudo emaisha ake. Etiaka apa ntae iyie tisiraki inkishu. Ore apa enkiteng naipirare ele marei le Laikinoi. Amaa duo naaji ninye tenaa ketii iltung'anak aatelejisho naa kaikilikuan intae. Oyie amaa doi tening'or ele baribara oipang tenewueji mpaka Ormusumaru, kama naijo keeta orgavanai oshi orbungei enaa kema naijo keeta? Amaa doi entoki najo peeponu aasakinye ele oshi ibung'a milioni maip nibung olikae 120 billion. Kainyoo dii ejo peeponu aamir inkera enyenak nkituak enye? Kainyoo dii ejo peeshukunye aasakinye iltung'anak? Kayieu naliki ntae ajoki ore amu etipika apa maendeleo olosho Nkoshua, enchoo epuo nkang'itie. Amaa dii osakam ele sakam lolobra welde sakam ajo sinanu pilotu alo ayiolou olorng'aendet, kainyoo dii erreshu pee itobir? Amaa meeta ele oshi sirkali mebuakini oleng amu ketaasa taata orkasi anapaki iyiook olosho lang. Netejoki apake keeru enkop nearaki nyoo? Etaarutua iltung'anak lang ayau mairorie. Etaarua enkop ang aaraki Omunyak. Entiaki ashe tina. Entiaki ashe tina nabo. Kiriamunye oltankilo le kenda. Maata dii nanu ilomon kumok, kayieu naliki intae ajo kerripo kura inyi esidai, entoosh iyiololo ajo ore elalaikinoi nishinda. Ore taata orkiyioi otii Naikar ward lelelo moruak naa kegira ajo ejo ewa Lumbani kura, amu meimu enkutuk tenejo ewa Lekirokor. Atoliki entiaki, entiaki nyoo, eimairrasha. Entiaki nyoo, ekiyiolo dii eneya. Naa ore eneya naa ajo hoo olorika paa mijo ewueji palo. Tipika Enkai ormurrani oita, ore kura naleku tine naa nanu aawa. Naa kajoki intoki ajo entupuku entoi kura tesidai emiatata oloure kijape. Ore ntarikini 10 naa kayieu naa ekimpanga eninkununye mayetu sherehe. Maata ilomon kumok amu atoning'o oltasat mirorie ntae tenkaraki enteke kake entupuku naa pookin entoi kura. Ashe oleng. Ashe, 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 ashe olosho la papa oyoyo. Kayieu najoki ntae, ore enchipai nabanji nilotu ainepu olosho linyi aa nabo ibung'a etejo meekure kiyieu. Ore apa paatudua Maasai metaa orgavanai linyi naa nkaraki inosie ntae oletunai wenkang ole Ntutu osina larin 10. Enapa kata nikijo layiok oletunai nikijo maisho ole Musuna olorika. Eng'apa otomitiki ole Musuna olorika? Etekedo otomitikio. Naa taata enyaaka aas, enyaaka ayau olukuanya ina Jubilee oji Chemilei. Yeu Chemilei! Yeu Chemilei! Yeu Chemilei! Ore najoki ntae etaa apa enkata nikintoduaa. Etaa apa enkata nikishukoki ntae inkilani. Etaa apa enkata nikishukoki ntae isipat inyi. Etaa enkata nikijo mekure einyiali olosho lang. Eewuo naa ajo Lentuto nelotu ang'or inkera ang. Kainyoo eporoki inkera ang? Nkaraki nemelukua, nkaraki nemelukua. Ayieu ake najoki ntae, ore enikitejo, ore ore enikitejo, ore enikitejo naa kitejo ore esipata oonkera ang meekure eoruni. Kitejo ore ebaya ntarikini 10 amu ekiya erikore Azimio pookin mpaka Raila. Kitejo ore iltung'anak otii nafasini oonkera ang ekiyieu nibung ntarikini 10. Ore tenkipayian ang kayieu naa nanu ainepu ntae itii milangoni amu nkuninyi. Ore napa kera ang natuturo Latuna kayieu najoki entirrijuro lang pee ipuopuo orkasi linyi ntarikini 10. Ore enkai najoki ntae meekure enya ntae osina, meekure keishiru intomonok ang, meekure kiyieu nitokini aikata ainosie ele osho osina. Kayieu najoki ntae orkasi linyi kajoki ntae. Ore biotisho, ore biotisho aa sipitalini aa irbaribarani aa pooki toki kashukoki intae. Ore olchomba oitangako ole Ntutu, osero Sofia, o Makari, ore ntarikini 11 nikiponu. Kitejo naa taata kitejo ore nkera Mara enenya Mara nikitejo menita Mara meigil Lubwa Mao meigil. Ore enkutuk ang natooruo yiok enkalo ole Ntutu neoru Olatunai amu mekure apa eiro irkimaasai tenkare Narok nekishukoki ate orkejani lang. Mikilekata aar inkera ang aar tontoli enaa enatarayiana apa olong loo Sukona onkera ole Kiserian nemeeta enataasa enkop enye etii nitu eikoji likae tung'ani itaasa aitoki torrono. Mekure ibukori osarge loonkera ang. Mekure ibukori osarge loonkera ang. Ayiolo najoki intae katii tenebo ontae. Ore ebaya ntarikini 10 ibelekenye erikore ashukokino ntae. Nikitejo migil iloringa alo. Ore olapa ore olapa oshomo aitadoyio ole Ntutu keshukokino yiok. Keshukokino yiok. Naajoki intae kimpotu aanya ilomon aajo kaa kias ntarikini 10. Nikimpotu ntae Barburus, nikimpotu ntae enkang ole Korokoro kulikae lewa, ore kulikae lewa pekiponu aajo edaa enkop kisula kiwaita kishoki taata nkilani. Ashe oleng metarayianita Enkai. Tinyikaki entaari orkitok. Unashukisha? Tang'asa nkunaji penyo. Mnashukishwa wapi? Nijo amu kayiolo ajo kara olarikoni lolosho. Ntodii penyo, tang'asa dii nkunaji penyo. Sidain oleng, nijo mentofauti kura. Ore oltung'ani oyieu nkariak sidain, nejo mentofauti kura. Ore oltung'ani oyieu